sentier perdu. Sur la montagne étrange et sombre, il est un sentier attrayant que l'on voit serpenter dans l'ombre sous le feuillage verdoyant. Les pins aux aiguilles légères lui font une ronde immense et frais. Sur ses bords croissent les fougères, ses dentelles de nos forêts. Mais parfois sa trace est couverte de brindilles et de rameaux, les mûriers et les pines vertes s'y déroulant longs à nous. Les branchages touffés des chênes y tamisent un jour moelleux, et les glands roumêlés aux fans germent sur le sol onduleux. Bientôt il devient plus sauvage, l'herbe y croit dans un jet plus fort. De grands troncs barrent le passage, on n'y marche qu'avec effort. Et, sous un dédale de ronces, d'où épine aux forêts épais, on le voit soudain qui s'enfonce, pour ne reparaître jamais. Au-delà, la haute ramure, étroitement se réunit, rien ne frémit. Rien ne murmure sous cette ombre au calme infini. Hélas, que d'êtres sur la terre, ils n'ont jamais été nombreux. Comme le sentier solitaire, ce sont dans le monde égaré. Que d'êtres au cœur plein de joie, tendresse et de noblesseurs, ont vu soudain venir leur voix dans le grand calme de la mort.